tiniti salono chini Tripura haste kendra sarkar ta NLFT subir Debormani group by tripartite chukti khlaioi tini salono borok surrender khlaio sele tini bisaka o agreement ni kokno kisu borok saiman phano government ni borok saiman phano central government ni borok saiman phano ba singjara kisu sinai rok mungnai rok saiman phano Tripura hastene lukuro tini bo siyako o je subir Deborma NLFT group by chukti je khlai thimani abo tamni bagai chukti hingkha ta application dong amro mungsa kapsu pointo saklai jaga even subir Deborma salender khlaimani ek bosor mui thangka tini bo kono sayako ekai aboni bagai no sing tini kisa chini hastini chini dofani borok ni bagai jetu borok soba khayu nei bijeno dabi khlai tongo kai chimo silai romui salsa chini dofani bagai soba khlai themani ba tini chini kenbini chini okra chini Ononto Deborma Asiram Riang ka Angronjit Deborma chinggo chini dofan bagai samung khai themani tenbi sukti tamotui phaika kapal kai sanani naya ATTF ni sukti tamotui phaika chingabo sanani naya NLFT Noinbasi group ni bobor package tui phaika bibhinno jaga implement mong kha ega kai ATTF sukti go implement kha kisuka tenbi sukti go prai nini 80% implement kha tongko kintu subir Deborma NLFT je surrender khlaimani tini ek bosor mui thangka tangai tini bo press meet khlaioi o 100 koti je ko khaimani obono tini Tripura hastene lukuro ni logi sing nijebo bono singna nayo kai abono sing sanani nayo bo clear kai chatur bo je suktibo tamo dabi tuboi tam package tuboi phaika chini dofani bagai omo chini hastene lukuro tini srai kai chaimana musung ekai ang kamiam sayo tongo ang siwo kisu elaka o subir Deborma meeting khlaika tami hine ang package tubi phaika 100 koti taka ni kendra sarkar chukti khlaiye eka o package bibino jaga chini dofana hamkrain bagai implement khaina rijana English medium school project na omti khaijana omti khaina bibino jaga ngoi tongo eka abono tui bo kisu borongno moti rinai hine bibino borongno onek kisu kok samoi tongo pani kokku kha jodi 100 koti taka manai tongkha jakai o 100 koti taka tamo project got nangjang nai tangai tabasik jora o project rok chini lukurong ni buskango singko srai kai sajagya abo bosana ni mukon tini sing buru ekor dungkha buru ekor 1500 koti taka ni borok package mangkha development package abo bongni bot kaisa time binding tongo ha eka bot 3 bosor ni bisingo bongni boro je package tongoni 1500 koti taka abo implement khlainani bagai itimoide ang khobor naka bonke implement nungui tongkha ke Tripura raja jodi 100 koti taka chin Tripura sarong ni bagai no development ni bagai jodi package thai tongkhang jakai chukti mu tongkhang jakai pangai tini o package implement nungya na kendra sarkar angriya na tabuk jara chukti khai phainai na borok kono project report rohayani bagai tamo kasai mo srai kai sana nungkon karon o chukti শুধু নিনি সিলাই বাই সবা খাই ফাইনাই রং বাগিয়া অ চুক্তি Tripura hastini joto borokni joto lukuni no o chukti ninga hamarini bagai o chukti unja ka abon bagai nayo jemon tenni chukti chini lukurong dofani hamkrani bagai chukti mani abong bongkha temoni no o chukti ATTF chukti bochini dofani bagai ni nongkha NLFT ni Noinbasi group ni je account mani 55 koti taka obogoto chini dofani ga borok hamkrani ko bibun pisaka kai tabuk ani kokungkha subir Deborma ni group jeta inko khaimani bini no kai tangai 300 point kholobui toni jak oi toni jak omono srai ungnani musungo jeng nayo mo srai khlainani ungphon kai tinini salo angte bo sanani nayo buskango 15 Agust o 15 Agust ni salni sikang sanani nayo jeng tabuk democratic lamate sobat khlainani nanai democratic way tino chini man thaino जों मान